Manṣer, waqila n wasin-nni, ih. Icɛel-as i wasin-nni. Wasin-nni, yeddem aserwal-nni yellan ɣef ukersi, iḍegger-it sufella umeṭreḥ. Iqqim ɣef ukersi-nni. Ijbed jebda, yenna-yas, ddin yemma-k i tt-tewwiḍ ɣer lifis. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, wasin-nni yenna-yas, bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ comment ça s'est passé. Amezwaru-nni yenna-yas, ah, nniɣ-ak. Wasin-nni yenna-yas, nniɣ-ak ma tebɣiḍ ad teẓreḍ exactement comment ça s'est passé exactement. Amezwaru-nni yenna-yas, eh, tura teẓriḍ axir-iw keččini. Wis sin-nni yenna-yas, bien sûr, ẓriɣ xir. Yarju tura, ad s-d-nɛawed s wadda. D tidet, truḥeḍ à la gare du Nord. Mais ur truḥeḍ ara qbala à la gare du Nord. Ṣṣbeḥ-agi mi d-tekkreḍ, et puis a sidi tesqaliḍ iman-ik ar lemri bac ad tesṭelleḍ tamart-ik a sidi wal baba. Axaṭer yiwen wass i ddurt i tettseṭṭileḍ tamart. C'est pas vrai, wellah ma teṭṭik akk ad truḥeḍ à la gare du Nord. Ih. Et puis ma akken i telsiḍ takustimt-nni-inek zeɛma dik a sidi, terniḍ-as ssebbaḍ-nni-inek pointure italienne, ṣṣbeḥ ma d acu k-yewwin tura keččini ad teqqneḍ pointure italienne, tleḥḥuḍ am ukanar, tebɣiḍ ad tecrurdeḍ am tsekkurt, armi teɛreq-ak ula d tikli n tyaziḍt. Amezwaru-nni yebbeksi. Iwehha ar isebbaḍen-ines, yenna-yas, ar 20000 finito. Dinna yekker imla Bicêtre. Wis sin-nni yenna-yas, ih, eǧǧ-iyi tura ad k-id-kemmleɣ. Ṣṣbeḥ-agi mi akken i teffɣeḍ, aniwer teffɣeḍ? Teffɣeḍ ar uzniq, azniq n Baylek. Mais alors, dɛi Rebbi ay inexẓuren-nni. Sya ar la Tour Eiffel, ttaɛqalen-k-id d acu-k. Keččini tesɛiḍ ddrewa ad tmerrḥeḍ akken i k-yehwa, nutni sɛiɣ ddrewa ad k-id-xeẓren akken i sen-yehwa. Dɛi les Arabes. Amezwaru-nni yenna-yas, ibbeḥ d aẓarab, ibbi je t'emmerde. Wis sin-nni yenna-yas, ih, d aẓarab, d aẓarab, seg tfednin alammi d acebbub, acu ɣ-yeččan. Sya a bab-nni akka keččini i nessuli drapeau, le malheur c'est que lukan am drapeau akked la carte d'identité-nni, ula d widak-nni, widak-nni akken yettmettaten, l'Éthiopie sɛan drapeau akked la carte d'identité-nni. Iḥreq ddin. Amezwaru-nni yenna-yas, ur reggem ara ddin. Wis sin-nni yenna-yas, ur reggem ara ddin. Nniɣ-ak ddin ṣṣbuḥ-agi. Amezwaru-nni yenna-yas, ayen nniḍen akk je m'en fous, mais nniɣ-ak ur reggem ara ddin, ah. Wis sin-nni yenna-yas, i tura ad teǧǧeḍ ad k-id-kemmleɣ neɣ ala? Amezwaru-nni yenna-yas, ruḥ. Wis sin-nni yenna-yas, rǧu tura ad k-id-kemmleɣ. Zid dimu a sidi, yewweḍ-d ad imerreḥ. Ur tɛeddaḍ ara zdat Slimani n Barbès? Amezwaru-nni yenna-yas, ɛeddaɣ syenna. Ih, umbeɛd? Wis sin-nni yenna-yas, tebɣiḍ ad tkecmeḍ? Ah, ih, ayen i d-tebɣam, ma ur tebɣiḍ ara ad tkecmeḍ. Amezwaru-nni yenna-yas, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ar Salima. Ih. Wis sin-nni yenna-yas, ayɣer? Ih, bah oui, axaṭer dinna i Salima, ulac win ara k-id-imuqlen. Dinna am kečč am wiyaḍ, win yettferriǧen, yettferriǧ, wayeḍ yesxerxur. Ur tettwaliḍ dinna widak-nni ileɛben tiqqar, ur tfehmeḍ ara acu d-qqaren, mais ça pas d'importance. L'essentiel, c'est que dinna aql-ak-id amzun akken telliḍ di tɛebbuḍt n yemma-k. Seulement, voilà, Salima telha, mi tesɛa yiwen n défaut, ilaq ad tessufɣeḍ yemma-s. Amezwaru-nni yenna-yas, nekkini de toute façon ur ttruḥuɣ ara akk ar Salima. Wis sin-nni yenna-yas, ih, d win ak-d-qqareɣ, Salima tɛedda-yak s ddujla, mi keččini bof, ur k-iruḥ wara, puisque tella la gare. Amezwaru-nni yenna-yas, la gare du Nord. Wis sin-nni yenna-yas, du Nord yerna, ih, wac bik, tufiḍ ad textireḍ, ama d la gare n Berǧ Mnayel ula umi, terriḍ direct à la gare du Nord. La gare du Nord, caylellah. Et puis, alors, a gma-inu dinna, kullec d abaɣur. Tamezwarut, anekcum baṭel. Tis snat, dinna keččini mačči d aberrani. Dinna ulac les étrangers, puisque dinna ḥala les étrangers i yellan. Alors, am kečč am les étrangers nniḍen, anwa ara k-id-yeɛqlen? Et puis dinna tiftilin ceɛlent, chauffage central, tiḥuna-nni anda akken znuzun iǧernanen, tixxamin-nni n tilifun, igiciyen. Amezwaru-nni yenna-yas, eh, Madame Bifin. Wis sin-nni yenna-yas, Madame Bifin, lḥaṣun. Alors keččini tettriniḍ dinna, tettriniḍ armi teɛyiḍ, les cabines téléphoniques, les guichets. Amezwaru-nni yenna-yas, swiɣ-d adumi. wis-sin-nni-ines adumi, ur umineɣ ara teswiḍ-d adumi. Axaṭer bac ad tesweḍ adumi, ilaq diɣen ad tessufɣeḍ yemma-tsen. Par contre, mi d-tenniḍ truḥeḍ ɣer l'IPC, ayagi umneɣ-k. Amezwaru-nni yenna-yas, i dinna ɛellig. Wis sin-nni yenna-yas, eǧǧ-iyi tura ad k-id-kemmleɣ, ar din ad k-id-sedduɣ. Amezwaru-nni yenna-yas, kecmeɣ tawwurt, ar din ɛellig. Ih, kemmel. Wis sin-nni yenna-yas, swaswa. Ih, truḥeḍ tawwurt, ar din ɛellig. Seg syenna, après, imir mi d-tuɣaleḍ syenna, truḥeḍ ad tfecceḍ. A sidi, dɣa dinna i d-yebda yettfurru uqerruy-ik. Amezwaru-nni yenna-yas, amek, ça fait que d'après toi, keččini, ulac liquide ay la Gare du Nord? Wis sin-nni yenna-yas, amek yellan ulac liquide ay la Gare du Nord? Llan liquide. Ikcem-d le train ar la gare, ad tbeddeḍ zdat uvagun, win yesɛan les couchettes, tkeyyfeḍ igiṛṛu, rsen-d akk les voyageurs, ayagi akk d tidet, yerna d tidet daɣen, ters-d yiwet akkenni, ula i k-iniɣ. Amezwaru-nni yenna-yas, ih, twalaḍ. Wis sin-nni yenna-yas, ih, ẓriɣ, ẓriɣ. Mi d-tuɣaleḍ seg liquide, truḥeḍ ad tbecceḍ. Mais rju, ur truḥeḍ ara ar wanda akken nesɛa lbiru-ines Madame Pipi, winna igan ccɣel n sbiṭar, axaṭer dinna, imi bac akken ad tbecceḍ dinna, ilaq ad tessufɣeḍ yemma-tsen a Ṛebbi-k. Keččini truḥeḍ ar tpicutyart-nni, tinna wuɣur ttruḥun iklucaren. Axaṭer dinna baṭel, tufiḍ lebḥer ifeccan dinna, kullec yergel, imiguyen ttɛummun, kullec yeppuri, mi tkecmeḍ ar dinna, k-id-tewwet rriḥa, tufiḍ akka d i k-yecban dinna, kul yiwen yesferfud, yesserwal-d-is, ad s-tiniḍ s acu ara d-yessufeɣ, wa d tama n wa, ccɣel amzun akken d imeẓẓulla deg lǧameɛ, am akken ara qqaren lfatiḥa. Amezwaru-nni irfed yiwen uḍad, yenna-yas, ah! Wis sin-nni yenna-yas, ih, ṭerṭer am winna, mi keččini ur tɣunfaḍ ara, au contraire. Amezwaru-nni yenna-yas, wah, nekkini ma tewqeɛ-iyi-d akk. Wis sin-nni yenna-yas, ih, d win ak-d-qqareɣ, au contraire, keččini yettaɛǧab-ik lḥal dinna. Axaṭer dinna am kečč am winna yellan d tama-k, kif kif-iken. Dinna ulac win i yifen wayeḍ. Ih, ruḥ tura anda ara tafeḍ akka. Amezwaru-nni yenna-yas, remarque, c'est vrai dɣa. Wis sin-nni yenna-yas, armi d imi tfukkeḍ ccɣel-ik, a sidi, ah, ttuɣ, tekkseḍ-d timceḍt seg lǧib-ik, a sidi, tmecḍeḍ, acu yessewhamen, c'est que chaque fois ideg ara tbecceḍ, ilaq-ak ad tmecḍeḍ. D wamek imir i d-teffɣeḍ syenni? Wamek imir? Ur ẓriɣ ara ma d timceḍt-nni i k-yewten ɣer uqerru neɣ amek, tesnulfaḍ-iyi-d dagi tamacahut. Ta, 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 ters-d yiwet akken deg tmacint, nya, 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 nya. Amezwaru-nni yenna-yas, nniɣ-ak, wellah, wis sin yenna-yas, di tebḥirt. Tura ad k-d-iniɣ amek i tbeddeḍ dinna ar ufagu-nni. Ar ufagu-nni, tamiggut-nni deg ufus-ik, qrib teskenfeḍ akk iḍudan-ik. D aya i k-id-iṣaḥen keččini, tamiggut-nni kan i k-id-iṣaḥen. Tbeddeḍ dinna, afwad-ik irɣa, ah? Ah, ah, yak leɛmer-ik, ah? Et puis mačči kan imi d tameṭṭut, d'ailleurs, anda tessneḍ akk acu d tameṭṭut keččini? Amezwaru yenna-yas, amek, amek, amek? Wis sin-nni yenna-yas, ih, ih. Tufiḍ-d iman-ik dinna amzun akken keččini telliḍ deg lqaɛ n lbir seddaw tmurt, nettat tella i usawen. Ddin n Ṛebbi-k ur yezmir ara ad k-id-yessali d asawen. Armi alors dɣa keččini tuliḍ-d ar tafat meqqar deg targit. En tout cas, yeɛni, reconnaît yiwet lḥaǧa, c'est que tesxedmeḍ allaɣ-ik. Amezwaru yenna-yas, amek, wis sin-nni yenna-yas, yiwen wass i tkeḥḥel tyaziḍt, tewwi-tt ufalku. Ih, am akken i k-d-nniɣ, ah? Tkecmeḍ ar wanda akken i ttbeccicen kan, dɣa yebda yettfurru uqerruy-ik dinna. Axaṭer, bah oui, dinna bnadem izmer ad ipansi s leɛqel-is. Amezwaru yenna-yas, lukan ad d-ternuḍ yiwen wawal. Wis sin-nni yenna-yas, acu? Aha, gall-iyi-d dɣa, ma mačči akkagi i k-d-qqareɣ. Amezwaru yenna-yas, imi ur yehwa ara ad k-d-ggalleɣ. Wis sin-nni yenna-yas, aha tura dayen. Ass n lḥedd-agi zdat-neɣ, neɣ ma ulac uɣal ar la gare du Nord, wissen amar ahat ad k-id-iɣit Ṛebbi. Amezwaru-nni iddem taqerɛet-nni n lbira, paf, yerẓa-tt ɣef yiri n ṭṭabla, ikker. Wis sin-nni iwexxer ar deffir, yenna-yas, bu, bu, ṣaḥa, ṣaḥa, dayen, dayen, tettekkaḍ-as u Ṛebbi kbir. Yerna d nettat i d-inudan fell-ak, yerna teɣli ɣef tgecrar, tessudun-ak ifassen-ik, iḍarren-ik, isebbaḍen-inek ijdiden, tuɣal-ak dinna netta ḥṣiɣ. Surtout mi k-id-teẓra s isebbaḍen-nni-inek ijdiden. Alors dɣa tenɣiḍ-tt. Kem a Ben Yeɛqub ad tenṭleḍ. Yeḥzen urgaz-nni-ines, teḥzen la Mercedes-nni-ines. Argaz-nni-ines iwet-ak garde à vous, après yewwi-k ɣer les Champs-Élysées, ixelleṣ-ak-d dinna 2000. Tout ça, ɛla xaṭer yesteɛref yes-k. Anwa izemren tura ad d-yini ur yesteɛref ara yes-k? Ulac. Steɛṛfen akk medden yes-k. I wakagi tura tferḥeḍ, dayen. I wakagi tura yeɛǧeb-ak lḥal, dayen. Amezwaru-nni yeqqim, isers aẓebluc-nni n teqreɛt-nni, yerẓa akken, isers-it ɣef ṭṭabla, wis sin-nni yessusem. Ciṭuḥ akka yuɣal yenna-yas: "Ad tesweḍ lqahwa?" "Da, tura dayen, rǧu tura ad k-d-ssewweɣ lqahwa." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, tura tzemreḍ-iyi-tt, tura ad yi-d-tessewweḍ lqahwa." Wis sin-nni yenna-yas: "Tenḥiḍ imi k-d-nniɣ akkagi?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Acu tebɣiḍ ɣer ɣur-i tura keččini?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tenḥiḍ imi k-d-nniɣ tidet?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Toujours tettedduḍ-tt fell-i. I ayɣer akkagi tura? Nɣiɣ-ak baba-k." Wis sin-nni yenna-yas: "Acu tebɣiḍ a mmi-s n tmurt? Nekkini kkateɣ kan amek ara k-d-lliɣ allen-ik." Amezwaru-nni yenna-yas: "Keččini i yi-d-telliḍ allen-iw. Ruḥ ɣer la gare du Nord." Wis sin-nni yenna-yas: "Dagi kan ara twaliḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Nekkini zeɛma ad k-wwiɣ-tt-id bien." Wis sin-nni yenna-yas: "D tin i k-d-qqareɣ, nekkni ar ɣur-neɣ akkagi, nettzewwiq. Ayen yellan nrennu-yas-d kra sufella. Axaṭer nekkni ttanint-aɣ tsekkrin. Ǧebril fell-aɣ d aɛessas, alors acu ara nagad?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Sel-as kan." Wis sin-nni yenna-yas: "Rju tura. Ih, ha-t-an tura, am akken i k-qqaren, ad tetbeɛeḍ tin akkenni, ssufeɣ-iten-id lsan, ur iẓri ḥedd d acu wwin lsan. Mi iman-nsen ɣef ubiẓar, yak atan ak-berḍen tiserwal, tiserwila-nsen. Et puis mačči diɣen, atan diɣen ilaq-ak ad s-d-tɛawdeḍ i tmacahut-nni-inek s wadda." Amezwaru-nni yenna-yas: "Anta tamacahut?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tamacahut-agi-nneɣ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Anta tamacahut? Nekkini timucuha, je m'en fous. Ruḥ ɣer la gare du Nord." Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, truḥeḍ ɣer la gare du Nord, tuɣaleḍ-d, u tamacahut tettkemmil. Kul wa anda iger aẓeṭṭa. Après tura i k-qqaren l'histoire, le peuple algérien. Kul wa anda truḥ teɣyult-is, ad k-qqaren dagi le peuple algérien. Anda yella kan le peuple algérien? L'histoire, l'histoire. Llant les histoires i yellan, y a pas d'histoire." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ruḥ ɣer la gare du Nord, keččini ad tafeḍ dagi les histoires." Wis sin-nni yenna-yas: "Rju tura, swaswa, tamacahut-agi la gare du Nord. C'est que atan mkul yiwen amek ara tt-yefhem. Yiwen ad tt-yefhem exactement akken tella, c'est-à-dire am akkagi i k-tt-id-ḥkiɣ nekkini. Ila wayeḍ ad teblufiḍ s ixeyyuten-nni i d-tesnulfaḍ akken." Mazal d-ifuk ameslay, brr, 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 iɛedda-d uḥemmal deg ujeɛbub-nni. Yiwen ujeɛbub yeffeɣ-d deg uplafond, iruḥ-d deg usigna, yekcem di lqaɛa. Ay, wissen anwa yettirin la chasse i usawen. Wis sin-nni ixdem-as akka s ufus-is. Allez! Yuɣal ɣer umeṭreḥ-nni-ines, yeqqim dinna ɣef yiri umeṭreḥ. Iruḥ yettxemmim. Amezwaru-nni, ay yemmaẓ. Ah, yelli aqemmuc-is yettfay. Yenna-yas: "Lluẓeɣ." Wis sin-nni yenna-yas: "Ɛedda ad teččeḍ, et puis, ah, nniɣ-ak." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac acu yellan." Wis sin-nni yenna-yas: "I tebwaḍin-nni?" Amezwaru-nni yenna-yas: "Fukkent." Wis sin-nni: "Amek tesseblaɛeḍ kullec diɣen? Nniɣ-ak keččini yiwwas ad iyi-teččeḍ, ad iyi-teččeḍ d amuddir." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ulac ɣur-k abɛaḍ n tebwaḍin?" Wis sin-nni yenna-yas: "Tella yerna wellah ma tewwiḍ-tt." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Bac akken ad tissineḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Cuf, amek meḥsub?" Wis sin-nni yenna-yas: "Ih, mi d-uɣeɣ tabwaṭ n sardine ad tt-teččeḍ." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah, c'est pas vrai, tetteɣ ula d tibwaḍin-iw." Wis sin-nni yenna-yas: "Ah, tettetteḍ tibwaḍin-ik, tgelluḍ ula s tidak-iw." Nniɣ-ak, iɛedda wass am akken. Yewweḍ-d wass ideg ilaq ad tneḍmeḍ cwiṭuḥ iman-ik, ad tediscipliniḍ, ad telḥuḍ duka duka. Amezwaru-nni yenna-yas: "D'abord a sidi, d'accord a sidi, mais uqbel ad discipliniɣ, bɣiɣ ad ččeɣ quelque chose." Wis sin-nni yenna-yas: "Bla Rebbi-k ma yeɣli-yak." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ah." Wis sin-nni yenna-yas: "Akken." Amezwaru-nni yenna-yas: "Ça fait rien." Yessusem.